Prière du matin, jeudi 26 mars 2026, 5e semaine de Carême. Seigneur, mon Dieu, mon Père, me voici devant toi en ce matin nouveau que tu m'offres avec une générosité que je ne mesure pas toujours à sa juste valeur. Je m'arrête. Je pose le bruit du monde. Je pose les urgences qui déjà frappent à la porte de mon cœur. Je viens à toi les mains ouvertes, les yeux levés, l'âme disponible. Non par mérite, non par habitude, mais parce que tu es Dieu, et que je suis tien. Ce matin, ta parole me place au cœur d'une histoire immense. Elle me ramène vers Abraham, ce vieillard qui tomba face contre terre quand toi, Seigneur, tu lui parlais. Je veux faire comme lui ce matin. Non pas de façon rituelle, mais avec tout le poids de ma vie posé devant toi dans une humilité qui vient du fond de l'âme. Abraham tomba face contre terre. Et Dieu lui parla. Voilà le mouvement que je veux vivre ce matin. M'incliner d'abord. Écouter ensuite. Tu lui as dit, tu ne seras plus appelé du nom d'Abraham. Ton nom sera Abraham. Car je fais de toi le père d'une multitude de nations. Seigneur, ce changement de nom n'était pas anodin. Ce n'était pas un simple jeu de mots. C'était une transformation intérieure, une identité nouvelle reçue de tes mains. Tu ne changeais pas seulement les lettres d'un prénom. Tu changeais la destinée d'un homme. Tu changeais le cours de l'histoire humaine à travers lui. Et moi, Seigneur, j'entends cette parole ce matin comme une question posée doucement mais fermement à mon propre cœur. Qui suis-je pour toi? Comment me nommes-tu dans ton regard? Quel est le nom que tu me donnes, moi qui suis là, dans cette 5e semaine de Carême, à essayer de me rapprocher de toi? Ne me laisse pas rester enfermé dans les noms que le monde me donne, dans les étiquettes que ma propre honte ou ma propre fierté colle sur moi. Dis-moi mon vrai nom. Celui que tu as prononcé avant ma naissance, dans le secret de ton amour éternel. Abraham votre père a exulté, sachant qu'il verrait mon jour. Il l'a vu, et il s'est réjoui. Ce sont tes propres mots, Seigneur Jésus, dans l'évangile de Jean ce matin. Abraham a vécu dans l'espérance de toi. Il t'a attendu à travers les siècles, à travers des nuits d'incertitude, à travers des épreuves qui auraient brisé n'importe quel autre homme. Et pourtant, il a exulté. Non pas parce qu'il voyait la clarté de tout ce qui allait advenir, mais parce qu'il croyait en toi, toi qui vois tout, qui tiens tout, qui accomplis tout. Seigneur, en ce temps de Carême qui approche de son terme, je veux moi aussi entrer dans cette exultation d'Abraham. Non pas une joie superficielle, non pas un enthousiasme de façade, mais une joie profonde, ancrée dans la certitude de ton amour, dans la réalité de ton alliance, dans la promesse que tu ne reviens jamais en arrière sur ta parole. Car c'est bien ce que le psaume nous chante ce matin. Le Seigneur s'est toujours souvenu de son alliance. Toujours. Ce mot m'arrête, Seigneur. Toujours. Pas parfois. Pas quand cela l'arrange. Pas quand nous en sommes dignes. Toujours. Sa parole est dictée pour 1000 générations. Sa promesse faite à Abraham, garantie par serment. Tu n'oublies pas, Seigneur. Même quand nous oublions. Même quand nous nous détournons. Même quand nous doutons. Toi, tu te souviens. Ce matin je veux m'appuyer sur ce toujours. Sur cette fidélité qui ne vacille pas. Je traverserai peut-être aujourd'hui des moments de doute. Des moments où je n'entendrai pas ta voix très clairement. Des moments où la fatigue ou le découragement essaieront de m'éloigner de toi. Mais que ta fidélité soit mon ancre, Seigneur. Que je me souvienne que toi, tu te souviens de moi, même quand moi je t'oublie. Et puis il y a cette parole bouleversante que Jésus lance à ses interlocuteurs dans l'évangile de Jean. Amen, amen, je vous le dis, avant qu'Abraham fût, moi, je suis. Ces 3 mots. Je suis. Non pas, j'étais. Non pas, j'ai existé avant lui. Mais, je suis. Le présent éternel. Le nom que Dieu avait révélé à Moïse devant le buisson ardent. Celui qui est. L'être même. La vie même. Celui en dehors duquel rien n'existe vraiment. Seigneur Jésus, tu révèles là ton identité la plus profonde. Et cette révélation a déclenché une violence terrible. Ils ramassèrent des pierres pour les lui jeter. La vérité dérange. La lumière aveugle parfois ceux qui ont trop longtemps vécu dans l'ombre. Mais toi, tu n'as pas cédé. Tu n'as pas édulcoré ta vérité pour être mieux accepté. Tu as dit ce qui était vrai, et tu t'es retiré dans la paix, caché dans le temple, libre de toute emprise. Apprends-moi cette liberté-là, Seigneur.
La liberté de rester fidèle à la vérité que tu m'as confiée, même quand elle coûte. La liberté de ne pas me laisser réduire au silence par les regards des autres, par la peur du jugement, par l'envie d'être aimé à tout prix même au détriment de ce que tu m'as demandé d'être. Tu as traversé le temple en te cachant, mais tu n'as pas renié une seule de tes paroles. Donne-moi cette intégrité, ce courage tranquille. Je me tourne maintenant vers cette alliance que tu as établie avec Abraham, et que tu renouvelles ce matin avec chacun de nous. J'établirai mon alliance entre moi et toi, et après toi avec ta descendance, de génération en génération. Ce sera une alliance éternelle. Seigneur, je suis dans cette lignée. Non pas par le sang d'Abraham selon la chair, mais par la foi, par le baptême, par l'appartenance à ce peuple immense qui a reçu ta promesse de génération en génération. Je suis héritier de cette alliance. Héritier non pas parce que je le mérite, mais parce que tu l'as voulu. Et avec l'héritage vient la responsabilité. Tu observeras mon alliance, toi et ta descendance après toi, de génération en génération. C'est ce que tu dis à Abraham. Et c'est ce que tu me dis à moi, ce matin. Observer ton alliance. Garder ta parole. Vivre selon les chemins que tu traces. Non pas comme une contrainte, mais comme une réponse d'amour à l'amour que tu m'as montré. Seigneur, je veux chercher ta face. Le psaume nous y invite avec insistance. Chercher le Seigneur et sa puissance, rechercher sans trêve sa face. Sans trêve. Il n'y a pas de repos dans la recherche de Dieu qui serait de l'indifférence ou de la négligence. Non, sans trêve, parce que toi tu es inépuisable. Parce que chaque jour tu me révèles quelque chose de nouveau de toi. Parce que ta face est toujours plus belle que ce que j'en ai vu la veille. En ce matin du 26 mars 2026, alors que nous entrons dans les dernières semaines de ce carême, je veux recommencer à te chercher comme au premier jour. Avec la ferveur du commencement. Avec la faim de ceux qui n'ont pas encore mangé. Avec la soif de ceux qui marchent dans un désert aride. Tu es ma source, Seigneur. Tu es mon eau vive. Et si je te cherche, c'est parce que tu m'as d'abord cherché. Souvenez-vous des merveilles qu'il a faites, de ses prodiges, des jugements qu'il prononça. C'est aussi ce que dit le psaume. Alors je veux me souvenir ce matin. Me souvenir de ce que tu as fait dans ma vie. Des moments où ta main m'a relevé. Des matins où ton souffle a dissipé la nuit. Des jours où j'ai vu s'ouvrir des chemins là où je ne voyais que des murs. Des instants de grâce que j'aurais pu croire anodins mais qui portaient ta signature discrète et lumineuse. Je me souviens, Seigneur. Et dans ce souvenir, ma confiance sera fermie. Car celui qui a fait des merveilles hier peut en faire aujourd'hui. Celui qui a tenu ses promesses à Abraham peut tenir ses promesses à moi. Celui qui a traversé le temple en se cachant pour échapper à la violence peut traverser ma journée avec moi et me garder de tous les dangers qui me guettent, visibles et invisibles. Seigneur, je te confie cette journée qui commence. Chaque heure, chaque rencontre, chaque décision, chaque parole que je prononcerai. Que ta sagesse guide mes choix. Que ta douceur colore mes relations. Que ta patience modère mes réactions. Que ta lumière éclaire mes zones d'ombre. Que ton courage me soutienne dans les moments où la facilité m'invitera à trahir ce que tu m'as confié. Je te confie ceux qui partagent ma vie. Ceux que j'aime et qui portent des fardeaux que je ne vois pas toujours. Ceux qui souffrent en silence, qui pleurent dans des chambres que personne ne connaît, qui portent des deuils que le monde n'a pas reconnus. Seigneur, toi qui vois dans le secret, penche-toi sur eux ce matin. Sois présent là où je ne peux pas aller. Guéris ce que les médecins ne savent pas soigner. Console ce que les mots ne peuvent pas atteindre. Relève ce que les circonstances ont jeté à terre. Je te confie aussi l'Église, ce peuple immense de tous les continents, de tous les langages, de toutes les générations, qui se lève ce matin pour te louer. L'Église souffrante dans les pays de persécution. L'Église vivante qui annonce ton évangile avec courage. L'Église hésitante qui cherche encore son chemin dans les bouleversements du monde contemporain. Que ton esprit la renouvelle. Que ton amour la garde unie. Que ta vérité l'oriente au-delà de toutes les divisions. Je te confie le monde dans lequel tu m'as placé pour ce temps précis de l'histoire. Un monde qui a peur, souvent. Un monde qui cherche désespérément des repères. Un monde qui invente 1000 dieux pour remplacer celui qu'il ne veut plus reconnaître. Seigneur, envoie tes serviteurs. Suscite des témoins.
Fais que l'Évangile soit annoncé avec une liberté nouvelle, une joie contagieuse, une crédibilité qui vient non pas de la performance humaine mais de la transparence de ceux qui ont vraiment rencontré ton amour. Et si tu m'appelles aujourd'hui à être l'un de ces témoins, fais-moi la grâce de ne pas reculer. Donne-moi les mots justes. Donne-moi le regard qui voit les autres comme tu les vois. Donne-moi la patience de ceux qui savent qu'une graine semée n'est pas une graine perdue, même si elle tarde à germer. Donne-moi la confiance d'Abraham qui, sans voir encore la multitude que Dieu lui promettait, crut quand même, espéra contre toute espérance, et marcha. Seigneur Jésus, je veux garder ta parole comme tu le demandais dans l'évangile de ce matin. Si quelqu'un garde ma parole, jamais il ne verra la mort. Quelle promesse bouleversante. Garder ta parole. Non pas la posséder dans ma tête comme un trésor intellectuel, mais la laisser habiter en moi, la laisser me transformer, la laisser devenir chère en moi comme elle est devenue chère en toi. La garder comme on garde un feu, en y veillant, en l'alimentant, en ne le laissant jamais s'éteindre sous les courants d'air du quotidien. Ta parole est esprit et elle est vie. Le refrain de l'évangile de ce matin me le rappelle. Tes paroles, Seigneur, sont esprit et elles sont vie. Ce n'est pas une belle métaphore. C'est une réalité. Quand je reçois ta parole avec un cœur ouvert, quelque chose de vivant entre en moi. Quelque chose de divin. L'Esprit Saint lui-même qui insuffle en moi ce que ma nature humaine ne peut pas produire par elle-même. La charité, la paix, la persévérance, le discernement, l'espérance qui ne déçoit pas. Ouvre donc mon cœur ce matin, Seigneur. Que je ne le ferme pas. Le psaume nous avertit. Aujourd'hui ne fermez pas votre cœur, mais écoutez la voix du Seigneur. Ce danger existe. Je peux aller à la messe tous les jours et avoir le cœur fermé. Je peux écouter les Écritures sans vraiment les entendre. Je peux prier avec les lèvres pendant que l'intérieur reste verrouillé sur lui-même. Seigneur, empêche cela. Fracasse les serrures que j'ai posées sur les portes de mon cœur par peur, par orgueil, par blessure non guérie. Entre toi-même. Viens demeurer. Je ne suis pas Abraham. Ma foi vacille là où la sienne a tenu. Ma fidélité est inconstante là où la sienne a été exemplaire. Mais tu n'as pas attendu qu'Abraham soit parfait pour faire alliance avec lui. Tu n'attends pas que je sois parfait pour faire alliance avec moi. Tu viens vers moi tel que je suis, avec toutes mes fissures, tous mes manques, tous mes recommencements épuisants. Et tu me dis, je fais alliance avec toi. Je serai ton Dieu. Ta descendance sera bénie. Il y a de l'avenir dans ma parole prononcée sur toi. Alors je reçois cette parole, Seigneur. Je la reçois avec les bras grands ouverts. Je la reçois avec une gratitude qui monte du plus profond de moi. Je la reçois avec la conscience que je n'en suis pas digne, mais que la grâce n'a jamais attendu la dignité pour se déverser.